Mba'éichapa che temimbo'ekuéra mbo'esyry poapyhapegua. Ko árape ñane mbo'epyrã ha'ehína káso ñemombe'u. Ñe'ẽ he'ise añetéva ha ñe'ẽ he'ise nungáva. Ha upéva he'ise hína narración de un caso y denotación y connotación. La denotación es cuando hablamos en un lenguaje directo y he'ise nungáva es la connotación cuando decimos de manera indirecta. Por ejemplo, ha'éramo che angirũme iñañaiterei, neñañaitereíntemango, ñe'ẽ he'ise añetéva en sentido denotativo. Ha ha'éramo chupe nde ha'e peteĩ mbói, porque es demasiado malo conmigo, entonces le estoy diciendo de manera connotativa, porque la víbora pues para nosotros es un animal que es malo, que es venenoso, entonces hacemos esa relación. Entonces, ñamañáramo ko'ápe he'i actividad he'i, emoñe'ẽ mboyve he'i. Ema'ẽ ta'angáre ha upéi emba'apo kyre'ỹme. Mirando un poco con la, por la imagen jahecha mitã isarakíva, oñembosaráiva, oñaníva, odiparáva, ajépa? Ha mokõiháme katu mba'e mávape jahecha, jahecha jasy jaterépe, ajépa peteĩ ñanemombe'ugua'u es nuestro, de nuestra mitología guaraní. Embohysýi ehecháva, entonces acá te pide citar lo que ves. Ta'anga peteĩháme, ta'anga peteĩháme, ta'anga mokõiháme. Entonces citamos acá lo que vemos. Emoñe'ẽ aja, ejesareko porã taikuéra rehe embohyapu porã hag̃ua. Entonces, vamos a leer la lectura, vamos a seguir la lectura de la profe Natalia. Emoñe'ẽ kyre'ỹme jehaipyre ha marandu hesegua. Jasy Jatere niko hova hovatavy hína. Peteĩ karai, hembireko ha ita'ýra mimi oiko va'ekue ysyry sakãme, tava'i oĩva Ka'asapápe, upépe ojogapókuri hikuái ha omba'apo kokuépe. Mbohapy mitã jeko oguereko, ha mbohapyve iñakãhatã, hetia'e ha hesãi. Kalo'i ndaje upe iñakãhatãvéva umi mbohapy mitã'i apytépe. Ndojoguaiete Robertito ha Maria'ípe, ko'ã mokõi katu imarangatuve voi. Kalo'i ndopytái peteĩ hendápe. Sevo'i he'ími va'erã chupe umi iñirũmimi. Sapy'ánte katu okañými va'erã hógagui. Oho ha ka'aru pytũ rupi ou jey. Péicha jave ndaje heta oipo'ómi. Isy oho ohogue'omi va'erã hetyma ha heviro'óre typycha hũ. Upeichavérõ jepe ndoúi ha ndohói Kalo'ípe. Vaicháku noñandúiva voi isy térã itúva ñenupã. Cháke, peichaháguinte jasy jatere ndereraháne ha nembotavyraíne, he'ími va'erã hikuái chupe omondýi hag̃ua mitã'i akã hatãitépe. Upéinte niko peteĩ asaje ohendu hikuái oturuñe'ẽ sapy'a sapy'áva hóga jerére. Upe mba'e oñandu avei isy ha itúva, ha ñembojaruhápe jeko he'íkuri Kalo'ípe, Háke, aipóva hína jasy jatere nde rerahaséva. Aníke remýi ko'águi. Sapy'ami rire ndaje opu'ãkuri Kalo'i túva ha ndojuhúi ita'yra'ípe. Moõ jeýmapa oiméne oho. Pévape hi'ã chéve jajokuaa jajokua va'erã ani hag̃ua omýi. Upéicharõ añoite opytáta ogapýpe. Nde'íje koraka'e ndojuhúimarõ Kalo'ípe. He'íjekoraka'e ndojuhúimarõ Kalo'ípe. Opu'ã avei upérõ karai rembirekomi ha mokõive oñepyrũkuri oheka Kalo'ípe. Okañyetékuri. Iñypytũma katu ha ne'ĩrante ojuhu hikuái chupe. Ndokéi ndaje upe pyhare. Hetaiterei rasa oheka hikuái ha mamove ndojuhúi mitã'i akãhatã. David Galeano Olivera ohai va'ekue. Kuaapyrã. Káso. Káso ha'e umi ñemombe'u iñasãiva ñane retãpýre ha ñande rapicha omombe'úva imandu'akuévo hembiasakue térã ambue hapicha rembiasakuére. Opaichagua káso niko oĩ, péicha ñahendukuaa póra, pombéro, plata yvyguy, paje, pychãichi ha peru rima umía rehegua. Los casos son narraciones que se dispersan a lo largo de nuestro país y que las personas nos cuentan recordando lo que ellos vivieron, sus andanzas, sus aventuras. Y nosotros tenemos en Paraguay, por ejemplo, casos de pora, de fantasma, de nuestros mitos, eh, de la plata enterrada, plata yvyguy, payé, de supersticiones y de estos personajes también de nuestra cultura guaraní, de Perurima y Pychãichi. Y entonces, luego nos da la información, de, dice, ñe'ẽ he'ise añetéva. Eh, lenguaje denotativo, ha'e ñe'ẽ he'isevaite ñe'ẽ ryrúpe. El significado que tenemos en el diccionario, el significado objetivo. Tembiecharã, juky, por ejemplo, quiere decir sal. Jagua'i, perrito. Kuña'i, niña. Ha ñe'ẽ he'isenungáva es el lenguaje connotativo, ha'e ñe'ẽ pe moñe'ẽrãme omo'õmba'e hechaukáva, que nos dice de manera indirecta, en sentido subjetivo y también en sentido figurado. Tembiecharãme katu tenemos Juky, que quiere decir en sentido connotativo gracioso, jagua'i, chismoso, kuña'i, poco hombre. Entonces, tembiaporã 3.1 pe ojerure ñandéve. Emyesakã he'iséva ñe'ẽ joapy, el significado de estas frases, ysyry sakãme, omba'apo kokuépe, mitã'i akãhatã, mbohapy mitã, decimos acá su significado en español de estas frases. El ejercicio 3.2 nos pide que escribamos su sentido. Dice, Emoĩmba ko'ã ñe'ẽme, ñe'ẽ he'ise añetéva ha he'ise nungáva. Su sentido directo y su sentido indirecto. Denotativo, sakã quiere decir claro. Akãhatã, cabeza dura. Sevo'i, gusano. Hierba, tupychahũ. Ha he'isenungáva katu, qué queremos decir, por ejemplo, cuando usamos esta palabra sakã? Ñande ñande ja'ese hína que es una persona pura, que es franco, ilustre. Akãhatã en sentido connotativo que es cabezudo. Sevo'i que es inquieto, rari también le decimos. Ha tupychahũ katu nosotros relacionamos en sentido connotativo con el castigo, con corregir. Embohovái porandu, Moõpa oiko karai umi hogayguakuérandi? Dónde viven estos señores con sus familia, con sus hijos? Mba'éichapa Kalo'i, Cómo es Carlos o Carlitos? Mba'éichapa Robertito ha Maria'i, ellos, sus hermanos Roberto y María cómo son? Mba'épa ikatu ojehu mitã ohendu'ỹva isy ha itúva ñe'ẽ? Qué le puede pasar a una, a una, a un niño que no es ñe'ẽrendu, que no escucha, que no obedece, que no le hace caso a las recomendaciones de sus padres? Ehaivy embohováivo he'iháicha jehaipyrépe. Subraya, de acuerdo a su significado en el texto, Kalo'ípe oje'e sevo'i, y por qué según el texto se le dice, verdad? Ha'ekuéra oipo'omi, oipo'omi, acá debe llevar tilde. Entonces, ¿por qué a ellos se les suele dar, se les suele castigar, verdad? Se les da chachá, como decimos nosotros. Ha mba'épa oiko Kalo'ígui? ¿Y qué sucedió de Carlitos? Mohu'ã, emombaretevévo kuaapy, ehai ã ñe'ẽme ñe'ẽ he'ise añetéva ha he'ise nungáva. Entonces, acá a estas palabras rova'atã, akãne, akãraku, ñakyrã, aguara, juruguasu. Vamos a escribir su significado en sentido denotativo y su significado en sentido connotativo. En el anexo de la clase les voy a compartir para que puedan también realizar esta actividad. Entonces, opa ára ajerureháicha peẽme pejangarekóke ojuehe, jajapóke Ministerio de Salud ojeruréva guive ñandéve ha Ñandejára ha Tupãsy tapenderovasa opa ára. Bendiciones y cariños de la profe Natalia.